Ke gerija setulan. Okey. Au. Jadi aku mega uh, sebedau aku ngelalu ke bala ke bukai, aku uh, meri selamat datai ngagai uh, presiden eh okey director. Au, director uh, apa nama Siapa yang kegaga hati angkat tangan. Kami kawan setia. John iaitu grup kedua. Okey, tepuk tangan semua. Okey, so kita boleh katakan amin. Okey. Okey, amin. Di sini ingat jawapan yang tadi? Nama jawapan. Ana enda percaya ke Tuhan. Amin. Okey, Ana enda percaya ke Tuhan. Okey, puji Tuhan. Okey, semua boleh duduk. Jadi, Puji Tuhan, terima kasih lebih ngagai tuan rumah kitai, Gereja Sulang, kenya mega iya ke ngurus ke program Sehari tu kami meri pesan terima kasih ngagai bala adventurer ke udah datai lebih agi adventurer ari Bintulu, Arip, ari Seterus, Manuk enggau lebih agi ngagai Tuan Rumah empu iya nya ari Seremban. Terima kasih ungkup bala adventurer mega laban ari sida kami ulih ngerancangka pengawa kami tu enggau mujur. Ari sida mega kami ulih meri sokongan ngagai sida ngambika dudi hari ila sida ulih uhh Sama bela enggau mansang ke Injil dalam kereja. Manah mega ke nasib kami sehari tu enda ga bangat angat endang enda ga bangat terchelap tang dalam endur ke nyamai endur kami uhh ngemujur ke program Adventurous Dunia ke digaga ba sekolah ditu. Enda aja ari aku. Terima kasih.